Ragazzi, buongiorno, sono tornata sul canale stamattina, ma sono un po' incazzata. Aiù, ma può essere mai che uno sta guidando per fatti suoi, tocco leggermente la macchina che sta dietro di me in sosta per fare manovra, vabbè ragazzi, leggermente, non è successo niente. Ma già appiccicato, ma può essere mai, ma già appiccicato con chi le rimpetto che sta guardando, che mi gesticola e mi dice, vai, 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 tocca, tocca, vai, più forte, più forte. Cioè, ma stiamo pazziando, io ma sta a posto. Ma che ti si butta stamattina, whisky o latte? Voglio scusate il napoletanismo, però a me quando mi fanno incazzare, a già parlare come piace a me. Devo parlare il mio dialetto. Io non ho capito, ho detto, ma chi si? Ma chi ti ha invitato? Rinda, rinda dinamica qua, chi ti ha invitato? Io non ti ho invitato. Ma come guidi? Ah, io mi ho fatto una appiccicata. Ha detto, ma te ne vai o ti già manna io a qualche parte? E secondo me ce l'ha dritto o non ce l'ha dritto? Quando ci vuoi, ci vuoi. Ha detto, ma ti già mettere rinda, rinda modello CID, ti già mettere, come ti già classificati? Individuo che non si fa fatto suo. Ragazzi, vi saluto con questo video di questo inizio giornata. Mi raccomando, ragazzi, continuate ad iscrivervi. Spero di farvi più video perché vedo che il tempo comunque adesso si è un po' stabilizzato, non fa più tanto caldo, possiamo registrare più spesso. E niente, speriamo che ci facciamo quattro risate prossimamente sul canale. Mi raccomando, però seguitemi sempre anche sul gruppo Ricerca Paranormale Taranto, Urbex Puglia, non vi dimenticate, restate connessi. E ragazzi, quando ci vuoi, ci vuoi. Un bacio a tutti, a presto, ciao.